Wonnerschéine gudde Moien, also hei ass e klengen Iwwerraschungscours fir iech. Ech maachen e bëssen duuss de Moien, hoffen et mécht iech Spaass, ne? Voilà, also mir fänken einfach un, confortabel Sëtzpositioun a mir relâchéieren d'Hänn einfach schéin no vir. Dir kënnt och gären esou en Duch huelen, wou der einfach Easy drop rutsche kënnt. Einfach ënnert den Hänn kaléieren, d'Äerm schéin ausgestreckt no vir. Mir ootmen aus, relâchéiere vum Kapp aus. Komme schéin duuss rop. Voilà, beweegen de Kapp schéi riets, lénks, klenge Beweegungen. An d'Äerm no hannen. Ootmen déif an, strecken d'Äerm schéi erop. An an engems konzentréiere mer eis einfach op den Otem, huelen d'Hänn an de Lock hannert de Kapp, drécken einfach de Kapp schéin lues no hannen. Voilà, an dann huele mer d'Hänn a mir man liicht, übe mer einfach Drock aus. Ëmmer esou kleng Kreesbeweegungen hannen, dat ass un sech einfach mol fir d'Genéck ze masséieren. An nees no hannen. Strecke mer de Kapp no vir, einfach schéin luuss. A mir relâchéieren och mat den Hänn einfach. Nees kleng Beweegung maachen mam Kënn. A lo huele mer einfach sou en Duch a wéckelen e bësse sou zesummen, dat Grëff derhannert ass, placéieren d'Hand hannert de Kapp, wierklech an déi kleng Kaul. Voilà. Voilà, do kann een sou kleng Beweegungen man, einfach riets, lénks. Ënne fänke mer einfach un, ne? Also d'Kënn ass zum Broschtkuerf zougedréckt. An ech gi ganz lues mam Kapp rop, andeems ech einfach sou kleng Beweegunge maachen. Voilà, bis ganz hannen. An einfach zéien ech komplett einfach no vir. An nees rop. Schéin douce einfach. Voilà, ech huelen elo d'Duch an ech zéien un sech um Halsberäich einfach no vir a beweegen an engems de Kapp. Voilà. Iwwer d'Schëller. An da ginn ech einfach iwwert de Schëllerberäich an ech zéien auseneen. Voilà, no uewen einfach. Hei kreéieren ech lo einfach Resistenz zu de Säiten. Relâchéieren Ielbéi schéin zesummen an der Mëtt. An da ginn ech rop an auseneen an zéie wierklech no ënnen zu de Schëlleren zou. An nees schéin duuss no vir, Ielbéi zesummen, no uewen, auseneen, uewe bleiwen. An dann zéien ech no ënnen, wéi wann ech sou eng Staang géing einfach no ënnen zéien. Voilà, dir spiert et haaptsächlech Broschtkuerf, Schëllerpartie. An ech relâchéieren riets. Riets ass den Aarm gestreckt, uewen halen ech einfach just d'Hand an ech gi sou wäit mat der Hand zum Kapp zou, wéi et fir mech maachbar ass. An nees rop, schéin duuss lénks duerchgezunn. Nees schéin Ielbee zesummen an da kënne mer roueg no vir goen, Äerm duerchstrecken. Voilà, och hei nees einfach just d'Duch auseneen zéien. Voilà, ech huelen d'Duch e bëssen zur Säit, maan meng Bee schéin lues op, fänke kleng un. Voilà, hei ass lo einfach fir d'Hëft e bëssen opzemaachen. Spillen e bësse mam Gewiicht, sou riets, lénks. Kann ech och hannen ofstäipen einfach. Been e bësse méi op. An da kann ech mat sou klenge Kreesser ufänken einfach. Voilà, dertëschent strecken ech all Kéiers sou een Aarm duerch. A béide Richtungen, ne? E bësse mam Twist no hannen. An déi aner Säit. Voilà, strecken d'Bee schéin duerch, d'Aarm no vir. Déif anootmen, erop. An ech ginn an d'Senkrecht. Versichen d'Äerm schéin an enger Linn ze hunn. Ech ginn einfach riwwer op déi riets Säit. Hei komme lo sou Twisten méi schéin zesummen no uewen. Voilà, nees an d'Senkrecht an dann all Kéiers e bëssen dréien. An dir kënnt och mat der Zäit e bësse méi wäit goen, méi wäit riwwer. Voilà, nees an der Senkrechter an riwwer, riwwer. Voilà, zesummen drécken. Einfach virstellen, dir ging den Objet zesummen drécken, no uewen zéien an nees relâchéieren an der Senkrechter an da kënnt den Twist. Voilà, relâchéieren no vir einfach. Dir kënnt och roueg Knéien e bëssen uwénkelen. An da maache mer u sech sou kleng Ofleef. Dat ass fir d'Wirbelsail relativ gutt. Also hei einfach sou wäit wéi der Loscht hutt strecken an da schéin duuss eropkommen. Dir kënnt och sou ofwiesselnd einfach riets, lénks no vir nees Komplett duerchstrecken an dann nees schéin lues Beweegung maachen. Eng no hannen duerchstrecken. Schaffe mam Broschtkuerf haaptsächlech. Ootmen déif an, spiere wierklech de schéine Stretch um Schëllerberäich, Äerm. A voilà, mir komme lues rop, kommen einfach no vir, loossen eis hänken, huelen d'Hänn iwwert d'Kräiz, Äerm schéi ropgestreckt no uewen. Voilà, forward fold, schéin luuss. Broschtkuerf, Schenkel, d'Hänn komme roueg no hannen. Dir kënnt och d'Been duerchstrecken, wann der méi avancéiert sidd. Lues einfach zu de Knéien. Strecken d'Been duerch, Réck riicht, entweder d'Hänn ënnen oder d'Hänn op de Schinnebeen. Voilà, schéine riichte Réck spieren. An dann nees Knéie schéin duuss uwénkelen, riets mam Knéi einfach op de Buedem. Kucken dat d'Hëft schéin no vir ass. Voilà. Knéi schéin alignéiert. Mir strecken eis riets, rietsen Aarm, huelen lénks d'Hand um Kräiz, placéieren déi Hand ënnen a man de Broschtkuerf op. Kommen nees rop. Voilà, dës Kéier man eng Rotatioun déi aner Säit. An nees schéin duuss no vir a rop. Voilà, an da kënnt der och mat den Äerm schéin no hanne gleiden. Broschtkuerf op an nees no vir. Schéin duerchstrecken. Voilà, mir kommen lues mam linke Knéi op de Buedem, gräifen no hanne mat der Hëft, strecken eis Äerm schéin duerch, komme schéin duuss rop. Voilà, nees Cat-Cow, schéin duuss. An de rietse Fouss no vir. Déif anootmen. Knéi op Knéi. Malu Cobra. Wirbel zur Säit. A mir komme rop, Upward Facing Dog. An Downward Facing Dog. Déif duerchootmen. Tëschent den Hänn kucken, einfach Jump, Jump, Jump. Oder schéi lues d'Féiss getrëppelt, d'Fangerspëtzte lassgelooss. Voilà. Hei nees schéin d'Been duerchdrécken, Réck riicht a schéin douce Forward Fold. Hänn iwwer d'Kräiz, déif anootmen. Voilà, schéin douce. An Forward Fold no vir. Been duerchstrecken. Du wëss scho wéi et geet. Voilà, an han einfach an Child's Pose. D'Äerm zur Säit, Schëlleren no ënnen. Voilà, an da kënnt der hei roueg e bësse leie bleiwen, ausrouen. An da kënnt der d'Sequenz roueg paar mol maachen. Décke Kuss! Muah.